Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn enn zenn, apepre 16, 17, 18 an, alor li vinn enn zenn ki ti ena boukou bann bon kalite dan li, li ti enn dimoun onet, touletan li ti pe koz vre, e li ti pe touzour ed so bann prosin. Alor li ti enn zenn bien popiler dan lavil de Makka, pa selman parski li ti enn manm dan enn gran lafami respektab, me osi parski li ti enn zenn ki li ti ena bann zoli karakter dan li, bann karakter onorab. Alor, dan so zenes, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann travay ki li ti pe fer, se li ti pe al fer troupo de bann abitan Makka manz lerb e li ti pe sirvey sa bann zanimo la. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li dir, pa finn ena okenn profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, exsepte ki li finn fer patiraz de bann mouton. Alor, tou bann profet ki finn vini, finn ena enn moman dan zot lavi ki zot finn fer sa travay la. Alor, bann sahaba, zot demann Leprofet, me ou osi, o Mesaze d'Allah, setadir ou osi, finn ena enn moman dan ou lavi ki ou finn fer patiraz de bann mouton? Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, wi, mo ti pe fer patiraz de bann mouton pou bann abitan de Makka, pou enn som de kelke qirat, setadir pou enn tigit larzan. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir ankor, Daoud alayhi salam, li ti et anvwaye kom enn profet e li ti pe fer patiraz de bann mouton. Mousa ti et anvwaye kom profet e li ti pe fer patiraz mouton. Mwa, mo finn et anvwaye kom profet e mo finn fer patiraz de bann mouton a Ajyad. E answit, parmi bann travay ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer, se li ti pe fer biznes, li ti pe fer komers. As-Sa'ib Al-Makhzoumi, li ti dir a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan lepok de jahiliya, to ti enn asosie, setadir dan biznes, e to ti enn meyer asosie. To pa ti pe kontredir mwa e to pa ti pe diskit avek mwa. Alor, li ti enn dimoun ki ti fasil pou fer biznes avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. E kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ankor zenn, li ti partisip osi dan Hilful Fudul, setadir enn reynion ki ti ena dan lakaz enn dimoun ki ti apel Abdullah ibn Jud'an, kot zot tou ti pran langazman pou protez ninport kisannla kont linzistis dan Makka. E li mansione, sa lepok la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena apepre 20 an. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo ti asiste enn pak dalians dan lakaz de Abdullah ibn Jud'an, ki mo pa prefer bann samo rouz ki sa pak la. Setadir, ti enn pak ki ti ena gran linportans. Setadir, tou dimoun pe pran langazman, ninport kisannla pe sibir linzistis, alor nou pou al ed sa dimoun la. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si mo et apele ver sa pak la dan Lislam, mo pou reponn a sa lapel la. Setadir, aster la, kan nou finn fini rant dan Lislam, nou pe pratik Lislam, alor apel nou pou ed enn dimoun ki li pe sibir linzistis dan sa pak ki nou finn pran par la, alor aster la osi mo pou reponn a sa pak la. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo ti temwagn ansam avek mo bann tchatcha, pak de bann ki ti parfim zot lame, mo pa pou kontan viol sa pak la, mem pou an retour pou gagn bann samo rouz. Alor sa se sertin bann kalite onorab, bann zoli kalite ki ti touzour ena dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan mem ki li gagn larevelasion, e sertin bann travay ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam li finn fer pandan so zenes. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.